Sana her baktığımda zaman biraz daha yavaşlıyor. Sanki dünya sadece senin etrafında dönüyor. Ve ben o döngünün içinde kayboluyorum. Yağmur bile seni anlatıyor gibi her damla sana dokunmak isterken yere düşüyor. Ben ise sadece yanında kalmak istiyorum. Ellerim bana değdiği anda tüm şey susuyor, sanki evren bile bu anı izlemek için duruyor. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz.